ja mul on tõesti väga hea meel kutsuda siia kaks elu ja olu valgustajat. Palun siis teie ette siia Marge Aaslaid. Aaslaid, kes on rahatarkuse koordinaator Rahandusministeeriumis, kui mu mälu mind ei peta, jah, ja investor ja ettevõtja ja tema kõrvale Kristi Saare, investor, rahatarkuse koolitaja, mentor, naisinvestorite klubi asutaja ja aasta investor 2021. Selline tore seltskond meil siis nüüd siin. Ma alustaksin natukene selles plaanis kaugemalt, et eriti Marge kõigepealt sinu käest võib-olla küsides, et kui me siin alustasime päeva Evelini ettekandega ja rääkisime sellest, mismoodi ja kuidas on Eestis rahatarkusega, ja siis seda teemat kuulates nagu leiab üsna nagu erinevaid arvamusi, et kui ma kuulan pankade, näiteks Swedbanki rahatarkuse keskuse juttu, siis nemad näevad oma sihtgrupis, et asi läheb nagu paremaks. Ma saan aru, et natukene see asi ka hingab seoses, eks ju, majandusolukorraga, selle situatsiooniga, kus inimesed parasjagu on. Aga ikkagi mulle kuidagi tundub, või mingi selline sisetunne ütleb, et me oleme ühiskonnana mingis sellises nagu väikeses nagu investeerimispohmellis. Et see on nagu mingi selline nagu ebamugav tunne, mis ilmselgelt, millel on üks osa, on see poliitiline, mis siin vahepeal toimus, kogu see jätkan, ei jätka, lasen lahti, raha on vaba, siis oli kõik vaba, lõpuks oli aju oli vaba selles samas kontekstis ja nii edasi. Ja me nüüd kuidagi nagu oleme nagu jõudnud mingisse teise faasi ja ma ei oska seda võib-olla väga täpselt kirjeldada, aga võib-olla just kõige rohkem mulle tundub see mingi selline nagu investeerimispohmell. Jaa, selles mõttes on küll, et meil võib-olla see investeerimisteema on viimasel ajal rohkem tähelepanu saanud ja see kõnetab noori ja võib-olla ka seda osa nagu märgatakse vähem, et kui palju on seotud ka see pensionisse panustamine investeerimisega, mida siis püütakse rohkem välja tuua, aga viidates sellele samale päris päeva alguses toodud uuringule, siis me vaatame, et jah, et me teadmistes tõesti oleme head, aga mis mõjutab seda käitumise osa, on peamiselt ikkagi pikaaegsed finantsplaanid. Et siin me võime rääkida nii pensioniplaanidest kui pikaaegsest investeerimisest. Ja selles osas meil võib-olla ka ajalooline taust ei ole väga pikk võrreldes mitmete teiste Euroopa riikidega, mis ka omakorda mõjutab, aga jah, see on see, et me oleme väga kohusetundlikud oma igapäevaste kulude osas võib-olla, võime öelda, et oleme lausa maailma parimad sellesama uuringu põhjal. Siis need pikaaegsed plaanid on see, et need dilemmad, et mis ma siis nüüd valin, kas ma valin need teise ja kolmanda samba või ma teen ise, et seesama, millele sa siin ka viitasid, et kus kõik raha on vaba, et inimesed hakkasid ise investeerima, ka mõned kogesid ka pettumust ja see kindlasti mõjutab seda, et kui ma ühe korra olen nagu kõrvetada saanud, siis ma natukene nagu kardan ja ma jälle olen võtnud hoo maha. Mhm. Et see mõjutab, jah, väga paljude inimeste otsust. Kristi, kuidas sina tunned, et mis seisus me nagu hetkel oleme? Muidugi täna siin pensionist, pensioni jaoks kogumisest, investeerimist, kõigest sellest rääkides on nagu lihtne nagu pumbata ennast üles ja tunda, et opa, ma olen peaaegu nagu selle valdkonna Ott Kiivikas, et ainult näitaja tõstan ja teen, eks, kõike. Aga nagu ühiskondlikult tervikuna, et kus kohas me nagu oleme sellega sinu tunnetuse järgi? Jaa, et kes pärast seda seminari täna lõpeb ära ja siis homme hommikul on vaja viia laps lasteaeda ja siis on tegelikult, ma ei tea, auto vajab parandust, igasugused muud igapäevamured ja siis Elektriarve tuleb kohe elektriarve varsti. tuleb kohe varsti, eks ju, ja siis nagu selle motivatsiooniga ongi nagu on. Ja see ongi see, miks see rahatarkuse teema on, ta on nii sügavalt usalduspõhine, et kui inimene läheb poodi, et ostan šokolaadi, ostan 2 euro eest šokolaadi, oli hea või halb, et see ei ole nagu suur kaotus. Me räägime finantsotsustest, need on ülisuure mõjuga. Me täna siin ka räägime, et sa teed 20-ndates mingi otsuse, sest et sa tead, et see mõjutabki sind vanuseni 90 ja see on väga suur ja see on selline väga keeruline ja kui sa mõtledki, et igasuguste igapäevaelu murede kõrvalt, et palun nüüd õpi selgeks, kuidas pensionisüsteem käib ja mida sa peaksid tegema, et see on raske. Ma olen ise aastaid pensionisüsteemis töötanud ja ma pean ütlema, et mul võttis päris kaua aega, et väga detailselt sellest aru saada ja inimestele ilmselgelt nagu meeldivad lihtsad lahendused, et keegi ütleks, et tee nii
ja see on kindlasti õigesti ja siis sul on pärast hea pensionäri elu, raha jagub. Ja siis, kui sa lähed kellegi käest nõu küsima, kas või panka, siis sulle tuleb vastu see, et nüüd me vaatame sinu riskitaset ja vaatame igasugust sinu võimalikku strateegiat ja kõik need keerulised küsimused. Ja noh, siis see pall kukubki maha. Et sa tuled selle mingi esimese takistuse otsa ja sa vaatad, et siin on mingi sõna, mis on mulle võõras, mingi süsteem, mis on keeruline ja ma tegelengi oma igapäevamuredega. Okei, sa kirjeldasid nagu väga hästi sellist üksiku isiku tasandi, et mis tema dilemma on. Aga kui sa vaatad nagu tervikpilti, meie, Eesti, meie. Eesti on väga tubli. Tegelikult, kui me vaatame, et noh, ma olen ise siin rahatarkuse maailmas olnud suurusjärgus 15 aastat. Aga kui sa korraks et prillid eest ära võtad. Ja ma vaatangi nagu selles vaates, et me olemegi väga tublid. Kas või see, et seesama pensionipäev, et me regulaarselt korra aastas räägime sellest pensionist, see, et meil on tänavakampaaniad isegi aeg-ajalt rahatarkusest, see, et meil on erinevad telesaated olnud, see, et meil rahatarkusest rääkivaid inimesi kutsutakse telekasse, raadiosse, ettevõtetesse rääkima. Natuke rikkaseks, nad on naljakad, räägivad rahast, on hea tunne. Hommikul loed kohe sooja sisse, eks. Jaa, aga vaata, midagi jääb sul lõpuks külge, kui sa neid naljakaid rahad... Aga siis ütleb, et näed noorte nagu võlgnevust ja vähene hakkama saamine nagu kasvab hoopis. Jaa, aga see vaata jääb kuskile kuklasse, et kuule, et nad ikka kogu aeg räägivad, et see võlg on halb. Et äkki ikkagi on halb. Et järgmine kord, kui ma mõtlen, et kas ma võtaksin laenu, et nagu äkki saaks kuidagi teistmoodi, sest et vaata, nad seal televisioonis hommikul kogu aeg räägivad, et see võlg on halb. Ja see on ka väga suur põhjus, miks me ka riiklikult oleme väga palju panustanud koolide suunale, et noorte harimisse, et praegusel hetkel noored ikkagi peaksid saama koolis selle ülevaate, et ma tean, mida tähendab laenuintress ja nii edasi, et ma oskan seda nagu läbi arvutada. Küsimus on, et kas seda on piisavalt, et jah, et see on kooliti erinev endiselt, aga väga palju on ikkagi seotud meie enda uskumustes ja harjumustes. Et me näeme ju, me võime leida nii laste seas kui pensionäride seas neid, kes on suurepärased säästjad ja väga teadlikud rahakasutajad. Ja samas me näeme, kui suurepäraselt oskavad mõned lapsed raha kulutada ja nad kujundavad endas seda harjumust kogu aeg kulutada ja osta. Ja sama on ka täiskasvanute seas. Et need harjumused kujunevad ka väga varajases eas ja seepärast tulebki üha rohkem sinna noorte poole vaadata, et seda teadlikkust ka seal tõsta. Okei, aga ma siis püüan teise nurga natukene, et mis teie jaoks nagu täna selle edasi kulgemise, edasi edenemise, paremaks minemise juures nagu see põhiteema on, mõeldes rahatarkusele, mõeldes sellele, kus me täna oleme, investeerimisteadlikkusele, iseenda eest vastutuse võtmisele, enda elu juhtimisele, et kus see pingekoht täna kõige rohkem on? Kas siin on midagi muutunud ja ma ei tea, 10 viimase aasta jooksul, eks ju, kus sellest on väga palju räägitud tegelikult Eesti ühiskonnas. Et kus täna see raskuspunkt võiks olla teie enda tunnetuse järgi? Mina näen, et praegu me oleme sellises nagu teise hüppe alguses, et 10+ aastat on meil, ütleme tõesti need sama 10 naljakat inimest, kes siin nagu vahelduva eduga on kõik rääkinud rahatarkusest mingile hulgale inimestele, aga rahatarkus ühiskonda jõuab sellel hetkel, kui need inimesed hakkavad rääkima enda pereliikmetele, enda sõpradele, enda tuttavatele. Et see, et Kristjan enda emale soovitab 3. sambasse raha panna. Ma olen mõelnud kogu aeg tahaks Kristjani emaga tegelikult kohtuda. Järgmisel korral, lugupeetud korraldaja, ilma Kristjani emata järgmist aastat teha ei tohiks. Aga nüüd ongi see, et seesama näide, et keegi inimene, kes on näiteks täna siin kuulab meid, et kuulab pensionisse võiks koguda, kui tema läheb koju, et tema räägib järgmine kord sõbrannaga kokku saades, et kuule, et nagu, kas sa oled ka pensionit vaadanud või tema läheb järgmine kord enda ema juurde nädalavahetusel küll ja kuule, et vaatame sul pensioni samba üle. See on see, kust see järgmine suur hüpe tegelikult tuleb. Tajud, et see teise hüppe aeg on praegu käes? Jah, sest väga paljud inimesed küsivadki ka mult seda, et mul enda rahaasjad on korras, aga näed, ma tahaksin enda ema soovitada või ma näen, et mul on siin sõber, kellel oleks abi vaja või ma tahaksin nagu kolleegidega rääkida, et see on see teise hüppe sisu. Selle teise hüppe, ma toon kohe veel ühe huvitava detaili, ennem laseme Margel ka öelda selle kohta. Ja selles mõttes, et me peaksime nagu mõtlema ka selle tasakaalu peale, et mida me, nagu väga paljud ongi, et nagu siin päris päeva alguses käis ka läbi, et ma noore inimesena, et ma peaks ju 20-ndates ka elama ja siis räägitakse, et hästi kasulik on alustada pensioni investeeringutega just 20-ndates.
et siis tegelikult tulebki mõelda mõlema peale, et ei tasu ka täna elamist edasi lükata, aga sealjuures unustatakse ära see, et kui jõutakse selleni, et see täna elamine tähendab võlgu elamist, siis ma lükkan ikka väga pikalt edasi seda, et ma üldse hakkaksin tulevikku panustama, sest ma tegelen väga palju aastaid oma nendele nii-öelda võlgadega tegelemisele. Et seal on ka see, et nii kui ma tekitan endale väga suure võlakoormuse, siis ma lükkan edasi selle aja, et ma saaksin üldse oma tulevikku panustada. Okei, ma proovin mõelda, et mis see koht on või mis see üks konkreetne asi on, mida sa näed nagu praegu toimuvana. Mul meenub lihtsalt hariduspoliitika, et siin selle üle on arutatud, eks ju, et kas Eesti peaks jätkama tasuta kõrgharidusega, nagu ta on praegu, mis justkui võimaldab natukene lihtsamalt, samas küsib õpilastelt väga suurt panust, oma rahalised panust siis muu elu korraldamisse, eks ju. Et see ei oleks koht, kus kohas seda suurt kulu või suurt laenuportfelli nii-öelda elu alustades tekiks. Võib-olla kõige olulisem on see, et meil muutuks normaalseks rahast rääkimine. Et seesama, et üha enam pöörduvad need nii-öelda tavalised inimesed, et ma märkan, et minu lähedasel kellelgi on rahalisi raskusi ja et ma tahaks, et teda kuidagi aidata. Et see ei ole ainult nagu riigi roll märgata neid, vaid kõige lähemal ongi meie enda lähedased ja kui me vaatame iseendale otsa, kui palju me kodus rahast räägime, siis paraku on vastus enamikel juhtudel ikkagi võrdlemisi vähe. Ja kui me suudaksime nagu saavutada selle, et me päriselt räägime rahast oma lähedastega, siis see on juba väga suur samm edasi. Jaa, Kristi juurde tagasi tulles, siis see nii-öelda teiste, laias laastus natukene sama, mida Marge ütleb, et teistele jagamine või teiste peale mõtlemine, siis ikkagi tänase päeva kontekstis ka minu käest küsiti seda, et kuule, uuri kindlasti, et mis hetkel siis oma lapsele nii-öelda ise see esimene panus teha või anda talle nagu ise selle elu alustamiseks mingi platvorm, et seal juba oleks midagi ees ja vanema poolt nii-öelda panna juba miski kasvama selle jaoks, et kui ta on 20, et siis ta ei alustaks nagu nullist, et kas see on mõistlik või mitte mõistlik, et küsi seda. See on hästi hea küsimus, et see näitab, et mõnikord on, et inimesed tegelikult nad ei hooli nagu tulevikust ja siis see küsimus, et kohe, kui inimesed saavad lapsed, siis nad mingi, et ma lapse tuleviku jaoks tahan hakata raha kõrvale panema, et inimesed tegelikult väga hoolivad. Hakkad Aktuaalset kaamerat vaatama õhtuti, sa pead teadma, mis elus toimub, eks kuidas sa kasvatad teda muidu ja siis panen ka raha kõrvale. Ja selle raha kõrvale panemisega ongi, et tegelikult see panen oma lapsele raha kõrvale on kogus selles pikas teekonnas kuskil, ma ei tea, samm 7 või 9, sest et kui me vaatame üldse nagu perekondlikult rahatarkusest, esimene samm rahatarkuses on see, et kõige suurem kingitus, mida sina saad oma lapsele teha, on see, et ta ei pea sind tulevikus ülal pidama. Et kui me küsime inimestelt, mis nende pensioniplaanid on, siis need küsimustik on erinevad, aga suursjärgus vist 1/3 inimesi järjekindlalt vastab, minu pensioniplaan on see, et minu laps peab mind üleval. Ehk siis see on juba esimene samm, et kui sina saad ise hakkama, siis laps kõikideks muudeks asjadeks elus, kui tal on vaja võtta õppelaenu, et õppida, et ta saab seda teha. Selleks, et sind tulevikus toetada, selleks ta ei saa kuskilt seda raha muud moodi, kui ta peab enda säästud selleks ohverdama. Nii et esimene samm ongi see, et sa mõtlesid, et ta sellepärast küsib, et kas ma peaks lapsele panema, et siis ma tean, et lapsel on, ma saan sealt välja võtta. Ja kui jumal paljud inimesed mõtlevad, et ma aitan nagu lapse nagu tubliks ja targaks, läheb veel programmeerijaks tööle ja siis ta peab tulevikus igal palgapäeval olen ise kohal vastastel, eks. Et sellist päris huvitavat mõttekäiku eksisteerib. Ehk siis esimene asi on see, et sina ise saad hakkama. Teiseks, mida me teame, mis väga tugevalt laste edu mõjutab, on haridus, ehk siis see, et sul laps, et ta käib Eestis meil üldhariduskoolis, aga see, et ta saab näiteks osaleda huvihariduses, see, et ta võib-olla saab veidi silmaringi maailmas reisides, see, et kui see laps läheb ülikooli, kas tal siis ongi võimalik ülikoolis pühenduda õppimisele või ta peab käima tööl ülikooli kõrvalt, sest et tal ei ole see rahaliselt võimalik, et kõik need on väga konkreetsed tegevused, mis on olulisemad kui see, et kas ma nüüd sellele 5-aastasele lapsele kuskil mingi kasvukonto või roburfondi teen. Et see on see mõtteviisi küsimus, et mina lapsevanemana saan ise hakkama, ma ei ole koormaks ja siis sealt edasi toetan enda last, sest et see konkreetne toode, mida sa kasutad, see ei ole ülioluline. Näiteks mult küsitakse hästi palju ka, et kas sa oled mingi väga keerulise lahenduse oma lastele teinud, ei. Meil on nagu pereportfell, kui mul on vaja oma lapsi toetada, siis ma oma lapsi, eks ju, ilmselgelt toetan, aga see pereportfelli idee ongi see, et see pere on üks tervik, et ei ole seda, et ma panen lapse jaoks raha kõrvale, tal on raha ja siis ma unustan kõik muud asjad ära, et tegelikult nagu mina ise ja ma ei tea, näiteks ka minu vanemad või vanavanemad, et nemad peavad ju ka kõik vanaks saama ja hakkama saama rahaliselt.
Hakkasin ka mõtlema, et tegelikult oleks päris hea, et kui sa tahad lapsendada, palun, et ma võin olla küll korraks selles rollis ka. Marge, mis sa selle juurde tahad öelda? Kus sa näed, kuidas on nagu see valmisolek teiste peale mõelda sinule ka silma paistnud? Ja mina olen lapsevanemana sellises rollis, kus mul üks siis on algklassi laps ja tõesti tal on juba lasteaias väikene konto loodud, aga see on pigem õppe eesmärgile, et see konto jääbki väga väikse panusega. Olen väga nõus Kristiga, et läbi oma suure lapse, kes täna on täiskasvanud, ma näen, et ta hindab seda, et mina olen enda säästupuhvreid kasvatanud ja ma saan teda toetada täna elluastumisel. Et siin on see dilemma, et kas ma oleksin pidanud neid suuri puhvreid koguma nagu tema kontole ja ta oleks pidanud ise neid otsuseid tegema või täna me teeme neid otsuseid ühiselt ja mina vanemana saan teda toetada. Ja täna saab mu täiskasvanud tütar väga hästi aru, miks ta ei saanud lõputult palju taskuraha teismelisena, kui oleks võinud ju saada oluliselt rohkem, kui ta sai. Nii et need on ka need tasakaalud ja dilemmad, mida vanemana nagu tuleb teha, aga teine pool on muidugi, mida me ka ütleme õpetajatele, kellega me kohtume palju õpetajate rahatarkuse mentorklubis, et me tuletame neile meelde, et meil on tulemas terve suur hulk lapsi lasteaiast, kes on juba täna investorid ja üsna rahatargad, sest ühelt poolt teevad lapsevanemad head tööd, teiselt poolt teevad ka lasteaiad, räägivad juba rahast päris palju. Nii et meil juba tuleb ka seda poolt peale, nii et me koolis ei pääse rahateemadest, et need tulevad sisse. Küsimus on selles, kuidas seda nagu ühtlustada, et meie kõik lapsed saaksid nagu võrdselt seda rahalist teadmist sealt koolist. Kui me näeme nüüd selle pildi, millises Eestis me täna teie pilgu läbi või teie arusaamist läbi elanud, et tuleme selle meie vestlusringi nagu seatud küsimuse juurde ka, et kuidas seda tasakaalu siis otsida. Et mis sinu vaade, Kristi, on, kuidas sa enda jaoks oled selle paika pannud, sa oled muidugi seda tasakaalu nüüd saanud viljeleda tükk aega ja ilmselt jõudnud oma portfelliga ka sellisesse seisu, kus see täna nagu juba see nagu äkki on ka muutunud see tunnetuseks, et sa ei pea enam nii 1-0 süsteemis mõtlema, aga võib-olla sa ka mõtled, et saame kohe saame sellest lähemalt teada. Et kuidas sa siis nagu vaatad korraga kaugele ja püüad anda ikkagi ka tänases päevas selle võimaluste akna endale, mis elu nautida lubab? No eks inimestega on kehvasti see, et see pikaajaline planeerimine, ta on ikkagi nagu selline suhteliselt sunniviisiline. Et kui ma teil siin saalis või kes kodus on, et palun nagu kujuta ennast ette, et sina vanuses 72. Kas sul tekib selline soe tunne, et tead, ma nüüd homme jätan selle kohvi ostmata, sest et siis, kui ma olen 72, siis ma olen täiega rahul. Mõtlen tagantjärgi, et nii hea, et ma seda ühte kohvi ei ostnud. See nii kaugele vaadates see on meie jaoks täiesti võõras vana inimene. Me ei suuda isegi 5 aastat ette väga hästi kujutada, et millised me inimesena oleme. Ja see rahatarkuses, see põhioskus ongi see probleem, et inimesed arvavad, et see taga on väga palju tarkust. Et ma pean, näiteks need valemid, mida Ilona näitas, see on väga hea, kui sa oskad neid arvutada, aga isegi kui sa neid ei oska arvutada ja sa paned raha kõrvale, siis tulemus tuleb ikka ära, eks ju. Et see distsipliin on see, mis on raske. Ja kui mina ise kunagi investeerimisega alustasin, siis ma ka ise olin õpetaja, lugesin kõiki neid toredaid raamatuid ja asju, et peab igasugused Excelid asjad, mis iganes teha. Ja mina jõudsin väga konkreetselt järelduse, et ma lihtsalt olen vaene. Ja ma seda igasugust ettekannetes... Pidid raamatutest lugema seda? Ja ma pidin raamatust lugema. Nagu see oli kirjas, et tee Excel, vaata üle kulud, vaatad palju säästad ja mul oli see säästurida 0. Ja ma mõtlesin, et okei, et Excel... Aga ise enne tundsid ennast nagu enam pähem? Ei, ma mõtlesin, et ma ei tea, kuu lõpus raha otsa ju otseselt ei saanud, eks ju, aga üle ka midagi ei jäänud. Ja siis, kui ma ütlesin ka, ma olen aastate jooksul ettekannetesse öelnud, et ma olin vaene, nagu punkt, ma olin vaene ja kuidas inimesed kukuvad lohutama, et ei, et ära ütle enda kohta nii halvasti. See ei ole nagu isikuomadus, eks ju, et see on lihtsalt see, et punkt, kuu lõpus ei olnud raha, et see on nagu probleem, mida lahendada. Ja see ongi see tasakaalu koht, et kuu lõpus, jah, raha nagu said arved makstud, aga tunne oli ka kehv. Sest et kogu aeg pidi muretsema, et kui juhtub midagi ootamatut, kui läheb kodus mingi kodumasin pätki või mingi ootamatu terviseprobleem või midagi muud, et ma tundsin, et tegelikult selline ärevus on kogu aeg sees. Ja see on see asi, mida inimesed selle tasakaalu koha pealt nagu kõige vähem mõtlevad, et kui sul säästud on olemas, siis sa ei muretse. Kui praegu ma tean, et juhtub midagi ootamatut, mul homme kodus kõik kodutehnika, ma loodan, et ei lähe muidugi hetki,
aga võib minna kodutehnika katki ja see ei ole asi, mille peale ma pean mõtlema, et ma nüüd muretsen, et kuidas ma saaksin selle lahendada, sest ma tean, et mul on säästukontol see raha olemas, ma võin minna sinna poodi ja osta selle uue No, aga külmkappi. teist külge pidi saad lohutada sellega, et lähed ostad selle kohvi ja Ja siis Või lähed mingi ostad selle kohvi saiakese ka endale ja- lohutuseks, eks ju. Ja vaata, see ongi see tasakaalu koht, et kas ma olen nõus täna natukene pingutama ja see otsene nagu see auhind või tulemus ongi see, et see stressitaseme langus ja seda on hästi raske inimestele selgitada, sest oleme ausad, väga suur hulk inimesi elavadki igapäevaselt nii, et taustal on selline rahaärevus, et sa kuklas kogu aeg mõtled, et noh, et kui nüüd auto läheb katki või nüüd, kui on vaja ootamatult hambaarsti juurde minna, kui midagi juhtub, et siis on jama majas. Marge. ja kui me mõtleme nagu üleüldse ka keskmise eluea peale, siis see kogu aeg kasvab. Naistel on see juba oodatav eluiga 83, meestel 75. Ma ütlen ühe huvitava detaili, mida ma lugesin ja see tekitas tõesti nagu sellise ohhootunde, et vahepeal siin mingi perioodi jooksul ka Eestis oli see oodatava eluea kasv 1 aasta kohta 0,3 aastat. Ehk see on siis lähenemine selle nii-öelda eluea pao kiirusele, kui see oleks 1 aasta 1 aasta jooksul, see tähendaks ju seda, me elame igavesti, eks ju. Et kogu aeg tuleb selle aastaga ka juurde. Me ei saa sellest ju tegelikult aru, eks, et me siin oleme selles vanuses enam-vähem kuskil ja me tegelikult ei tea, et seal tagapool antakse meile juurde, eks ju, see ühiskondliku elu Ja ega see on ka korraldus lihtsalt- on selline, et me tegelikult elame pikemalt. Ja aga see ongi lihtsalt hästi huvitav, et inimesed väga tihti ütlevad, et ma pensionini ei ela või et nagu ei oota ja siis ma küsin, et aga mis on nagu vanemad või vanavanemad teevad? Jaa, vanaemad on elus 93, 95 ja siis nagu Teevad peenalt. Jah, teevad peenalt ja siis on millegipärast mingid nagu mina kui noorem ja tervem ja nagu paremas seisus ühiskonnas üles kasvanud, siis nagu millegipärast nagu minule see ei kehti. Nii, Jaa. vabandust, Marge. Et seda ma tegelikult mõtlesingi, et see keskmine tähendab ju seda, et meil on terve suur hulk inimesi, kes elavad tulevikus 100-aastaseks. Ja küsimus ongi, et kui kaua me tegelikult plaanime siis tööl käia, et seesama pensioniuuring, millele Kristi viitas, et seal oli välja toodud 2 väga olulist punkti. Üks on see, et ma ei ela nii kaua ja ma käin elu lõpuni tööl. Et kui paljud me tegelikult oleme siis valmis 95-aastaselt päriselt tööl käima. Ja teine pool on nagu see, et kui me vaatame teist numbrit, mis on siis tervena elatud aastad ja see jääb mõlemal, nii meestel kui naistel alla 60. Ja see on nagu murettekitav, et see säästude kogumine, üks on see, et jah, kodumasinaks ja nii edasi, aga kui me mõtleme pikaaegse investeerimise mõttes, siis me peame ka mõtlema seda, et meil võivad ka tulla väga tõsised terviserikked, ka enne pensioniiga ja ka selleks mul on vaja puhvrit. Mulle mitte keegi ei hakka väljastama. Vastupidi, ma tahaks öelda, veel rohkem just selle Just. jaoks seda puhvrit vaja ongi. Jaa, sest mitte keegi ei hakka mulle esimesest sambast ühtegi makset tegema, kui mul ei ole veel pensioniiga käes. Aga mul näiteks ei ole võimalik tööl käia ja selle tõttu on väga oluline, et meil on need erinevad investeeringud, et nagu ka alguses oli juttu, nii teisele, kolmandale sambale lisaks ka nii-öelda 4. sammas, et ma oleks nagu valmis mis iganes ootuseks ja selle eest me ei ole ju mitte keegi kaitstud. Ja me kipume nagu mõtlema alati välja neid põhjuseid, miks me midagi teha ei saa. Et nii nagu Kristi ütles, et tema alustas investeerimisega, kui ta oli õpetaja, siis minul alati meeldib õpetajatele rääkida seda, et mina alustasin investeerimisega, kui ma töötasin sotsiaalvaldkonnas, nende palgad on teadupärast veel väiksemad. Panin ulmelised eesmärgid. Arvasin, et see kunagi saavutan selle. Tuli mõne aja pärast uusi eesmärke hakata seadma. Sest tegelikult, kui sa oled järjepidev ja sa päriselt võtad need asjad ette, siis see kõik on teostatav ja mis mind nagu isiklikult ka väga palju aitas, et ega nii nagu Kristi luges, ma ka lugesin. Ja siis ma lõpuks sain aru, et nad tegelikult kõik räägivad ühte sama juttu teise nurga alt, nii nagu me tänagi kõik räägime tegelikult väga sarnast juttu, lihtsalt toome erinevaid vaatenurki välja. Et ega põhitõed ongi need samad ja see toimib. Nüüd ongi see meie usk, kas me usume sellesse või me ei usu. Ja see on see klikk, mis meile edu tooks, kui me suudaksime ära teha selle, et me usume, et minust sõltub see, et mina kindlustan oma tulevikku. Vahet ei ole, mida teeb riik või teevad teised inimesed, aga mina vastutan ju iseenda tuleviku eest ja mina saan seda mõjutada, milline saab olema minu vanaduspõlv.
no kahjuks ei tule mitte keegi mind tulevikus aitama, et kui ma ütlen, noh, näed, võtsin teise samba välja, aga mis ma nüüd siis teen, on ju. Et ega noh, mõni lohutab võib-olla, aga see on minu isiklik otsus ja ka see, kui ma mitte midagi ei tee, see on ka minu isiklik otsus. jah, ja mulle tundub, et see on veel ju lisab seda keerulisust, eks ju, et needsamad tulevikukontseptsioonid, mida on väga raske mõista, tervena elatud aastate arv, ma võin vaadata seda, siin on ju veel aega, eks ju, ja tegelikult olen ise praegu täitsa okei, täitsa nitševo, kogu see keskmine eluiga, eks, kuidas, kas see üldse mind puudutab ja kas ma sinna ka välja jõuan. Aga siit ma saaks välja võtta 40 000. Väga konkreetne asi, eks ju, et see selles mõttes on enese vigastamine selles olukorras kahjuks nagu selle elu perspektiivide hindamise raskuse juures väga-väga lihtne. Väga-väga lihtne on seda teha. Ja noh, see on sama koht, et me räägime hästi palju nagu rahatarkusest ja haridusest ja noh, muidugi ka seda rahatarkust ja haridust on vaja. Noh, on väga vähe asju, mille kohta maailmas ei ole piisavalt palju informatsiooni, et selle kohta on tuntud tsitaat ka, et noh, kui asi oleks ainult infos, et siis nagu oleks kõikidel nagu ilusad kõhulihased ja see kuuspakk olemas, eks ju, et noh, see info on ju kõik olemas. Meil on, aga see on peidetud. Me kõik teame, mida teha, me teame, et peab tervislikult toituma, et peab trennis käima, eks ju, see info on meil kõik olemas. Ja siis me ei tee seda, sest et see nõuab distsipliini, on igasuguseid muid asju, mida teha, ma kunagi tulevikus teen, see ei ole üldse mulle, noh. Marge, ma tulen sinu juurde korraks tagasi selle hetke, et kui sa tegid selle otsuse ja panid nagu pöörased eesmärgid. Et kui sa mõtled praegu selle peale tagasi, noh, ma kujutan ette, et sa läksid väga ka hasarti, et sa tõmbasid mingid üsna jämedad jooned, uued jooned oma elus ja korraldasid mingeid asju ümber. Mis on see, mida sa täna, nüüd aastaid hiljem, palju teadlikumana kõiges selles, juba olles näinud, mida sa siis tegid, mida sa enam kindlasti ei teeks ja mida sa siis julged soovitada teistele ka, et kuulge, nii ei tasu seda asja joosta? noh, esiteks, ma tõenäoliselt ei teinud ise seda, aga mida ma näen ka teiste puhul, on see, et tahetakse kõigest kõike saada. Ilmselgelt on väga suur amps teha endale kõike korraga selgeks. Noh, ainuüksi pensionisüsteemi selgeks tegemine on juba parajalt suur amps. Aga kui ma tahan kõiki varaklasse korraga nagu võtta, siis see on üks pool. Aga üks asi, mida ma endale nagu mõtlesin, mis mind nagu mõjutas, oli see, et ma mõtlesin, mul on pool elu ees. Teate, väga palju aastaid on mööda läinud, mul on ikka veel pool elu ees. Ehk siis ma alahindasin ka seda, sest minu vanaema ka endiselt elab. Ja ma näen kogu aeg, et see minu, lähebki eest ära, pikenebki kogu aeg. Ehk siis ma alahindasin ka seda eesmärki, mida ma endale panin, et mul on pool elu ees. Ja teine ka tõesti need tervisenüansid, mis panid nagu mõtlema, et ahah, 40-ndates tuttavatel ja oma peres näed, et võib-olla võib vaja olla mingit puhvrit. Et need olid väga olulised nagu mõjutegurid, aga natukene tuleb neid eksimusi teha ja väikeste summadega on väga julge eksida. Ehk siis ma tegin neid, me kõik kahetseme, et miks me ei teinud piisavalt vara ja miks me ei teinud julgemaid samme. Aga nende väiksemate sammudega on palju kergem eksida. Nii et neid tuleb natukene ise läbi proovida, et õppida neid asju Veits sa tundma. räägid linnukeelt praegu, räägi nüüd ikkagi konkreetselt, et mida oleks siis tahtnud teha ja mida siis ei oleks pidanud tegema? No kindlasti see, kui ma arvasin, et mul oleks kindlasti vaja esimene üürikorter osta, siis ma mõtlesin, et ei pangalaenu ma ei julge küll võtta. Tagantjärgi loomulikult ma oleks võinud kohe osta 2 korterit ju ja võtta väike pangalaen sinna peale. Et näiteks üks näide, ehk siis ma pigem, kuna ma ei olnud 20-ndates, siis ma pigem nagu olin liiga ettevaatlik. Anna andeks, kui vana sa siis olid, kui sa alustasid? Ma olin enne 40 alustasin, jah. Okei. Ja ei jäänud hiljaks? Absoluutselt mitte. Võin ka siinjuures öelda, minu ema alustas investeerimisega, kui ta sai pensioniealiseks. Ja siis ta küsis, et aga nüüd ma võiks ka alustada. Ei ole absoluutselt hiljaks jäänud. Me näeme õpetajate seas õpetajaid, kes avastavad 60-ndates enda jaoks investeerimise teema ja panevad suuri portfelle kokku. Et neid näiteid 60+ alustada täiesti piisavalt palju. Loodame, et need edulood jõuavad nagu teiste inimesteni, aga jah, et ei ole hilja ei 40-ndates, ei 50-ndates ega 60-ndates.
Mulle väga Mairo küsimus meeldib. No come on, Mairo. Mõistan vanaks elamise hirmutamistaktikat, kuid äkki ma ei taha hirmus elada. Ära ela, Mairo, ela julgelt vanaks. Ma arvan, et see ei olegi isegi see ei hirmutamistaktika. olegi hirmutamine, et See mina on nagu reaalsus ei, lihtsalt. mitte reaalsus, aga mina vaatan seda jumala positiivselt, et mul on elus väga palju asju, mida ma tahan teha. Mul on riike, mida ma tahan külastada, ma tahan igasuguseid asju nautida, huvisid, hobisid, mis iganes. Ja see on nii äge, et mul on selleks kümneid ja kümneid aastaid, et seda teha. Ja lihtsalt see on praktiline vajadus, et selleks, et ma näiteks tahaksin neid maailma riike külastada 10 aastate jooksul, mul on selleks vaja raha. Punkt. See on nagu ülipraktiline, see ei ole hirm, et äkki ma elan kauaks, vaid see on see, et no äkki ma tahaksin 50-aastaselt kuskil Itaalia veini villas seal nagu nautida vaadet ja selleks lihtsalt on vaja raha praegu kõrvale panna, et ma saaksin seda teha. Ja kui mul on olemas piisavad puhvrid, siis ma saan need unistused ära täita ka varem. Ma ei pea ootama selleks, et ma saan pensionäriks ja siis hakkan neid unistusi täitma. Seda ei peaks võtma mitte see, et me hirmutaksime, vaid vastupidi, et see on reaalsus, et me ju elame nii, et hulk teadust ühest küljest ja meie enda elustiil teisest küljest lihtsalt nagu teeb seda. Kadriorg on koeraga jalutajaid täis ja kui ma mõtlen kunagi aja peale 80-te keskpaigas elasin Mustamäel, no kui keegi jooksis dressidega, seal oli 2 varianti. Kas tüüp on sassis, täiesti peas segi või on varas, eks ju. Paneb siin vorstilatt kaelal ja jookseb. No, keegi ei jooksnud sellepärast, et mingi tervise asi või et mul on vorm või noh, et seda ei olnud. Eks. Ma arvan, et see ongi see hirmutamise asi, ei ole mitte see, et sa pead muretsema, et äkki sa elad 90-aastaseks, vaid sa pead muretsema, et sa elad 90-aastaseks niimoodi, et sa terve elu muretsed ainult raha pärast. See on küll minu meelest hirmus. Jah, ja teine pool ongi seesama tervise, et parim pensioniplaan algab ikkagi sellesse, et ma investeerin oma tervisesse, et ma oleksin 60, 70 ja 80 aastaselt piisavalt terve, et seda elu veel nautida. Aga nüüd, Mairo, küsimuse teine pool on tegelikult väga huvitav, et see sama ju investeerimine, eriti kui me siin hakkame nagu noorest põlvest rääkima, siis me jõuame ju kogu aeg näha mingeid asju üles, mingeid asju alla, et väga lihtne on oma katus ära sõidutada, et vaadata, et nüüd tuli Ameerikas võimule huvitav president ja aktsiaturud on ju kõik kõhuli ja mitte lihtsalt, vaid ikkagi väga tähelepanuväärseid miinusprotsente näitab, et see ju laias laastus on veel mingi hirmu lisamine ja Mairo küsib, et kuidas siis koguda tulevikuks ilma hirmuta, et kuidas teha seda nii, et ma saaksin pigem tunda rõõmu seal tulevikus vaatava kindlust tajudes ja mitte nagu siin hetkes seda hirmu tundes. Ma arvan, et hirm on nagu, ta on paratamatus, et inimesed võib-olla mõtlevad üle, et ei tohi karta. Jah, minu arust hirm on väga normaalne, vaatad punaseid numbreid, öeldakse seda lauset, et punased numbrid ei häiri, ma ei tea, nagu ma olen 15 aastat investeerinud, ma lähen vaatan punaseid numbreid, mul ikka ei meeldi, siis mõtlen, et see on minu raha, nagu miks ta on siin punased numbrid, eks ju. Et nende kukkumistega ongi see, et miks me hästi palju räägime noorena alustamisest ja väikestest summadest ongi see, sa harjud nende asjadega ära. Et selleks, et pikaajalist vaadet sul saaks tekkida, pead sa olema ise pikaajaliselt tegutsenud. Et näiteks seesama USA börs, et kukkus 5%. Jah, aga kui sa oled 5 aastat investeerinud, siis 5 aasta lõikes USA börs on rohkem kui 100% plussis. Ja selleks, et sul tekiks see võrdlusmoment, et näete, et turud on punased, aga mina lähen vaatan enda portfelli, ta on ikka roheline lihtsalt sellepärast, et ma olen seda piisavalt palju aastaid teinud. Ja see ongi nagu see klikk, millest siin Marge ka räägib, et seal päris alguses see liitintressi ime, no sa ei näe seda. Esimesed aastad sa näed lihtsalt seda, ma tegin tööd, teenisin palka, kannan selle säästukontole ja siis ta ei tee seal eriti mitte midagi ja halvemal juhul veel läheb väiksemaks. Ja mul peab lihtsalt olema see distsipliin, et ma teen seda mitu aastat edasi, kuni ma usaldan, et see 100+ aastat nagu börsi ja majandusajalugu ütleb mulle, et aga ühel hetkel need numbrid lähevad roheliseks. Ja see ongi see raske koht. Kui kõik kogu aeg kasvaks, siis kõik investeeriksid, meil ei oleks vaja seda üritust, kus me siin inimestele ütleme, et kuule, pane raha kõrvale, et ta kasvab, siis oleks ju kõik juba niigi väga hästi. Jah, ja sealsamas USA-s on meil ju maailma tuntud investor, kelle investeerimisteekond on olnud 80 aastat ja ta on endiselt tegutsev investor, Warren Buffett. Ehk siis võtame lahti, vaatame, mis siis 80 aastaga on toimunud. Siin on ikka väga palju asju mahtunud. Väga palju halbu asju. Väga palju halbu asju on mahtunud. Teine maailmasõda piltlikult. Jaa, et siis need meie viimase aja kriisid, need on olnud tegelikult seal graafikus pisikesed jõnksud allapoole ja minule meeldib seda pikka graafikut vaadata ja suurt pilti rohkem ja see toob neid hirme maha. Kristel mõtleb aktiivselt siin meiega kaasa ja tuletab lihtsalt meelde seda, et kogu selle rahatarkuse jagamisel
jätkuvalt mitte unustada põlvkondi, kellele rahatarkus koolis ei õpetatud, seda enam, et ei ole harjunud rahast rääkima, et see on nagu selline keeruline kombinatsioon, aga me oleme siin vanaemadest ka rääkinud. Jaa, mul siin ongi hea näide, just nädalavahetusel rääkisin oma peaaegu 92-aastase vanaemaga, et ma täna siin räägin ja ta endiselt ütleb, ta ei saagi aru, kuidas inimesed kulutavad kogu oma raha ära, et ta on terve oma elu elanud teadmisega, et osa sissetulekust tuleb panna kõrvale. 90 aasta sisse, no on ka jälle igasuguseid aegu mahtunud, eks ju, ei Aga ole kus ta just hoiab? Kas tal on kodus linade vahel kuskil? no antud Aadress? hetkel ikka Siin on pangakontol. investor, kohe küsib, eks, mis aadressil raha on. Mina lihtsalt tundsin Jaa. nii-öelda kirjanduslikult Jaa. huvi, eks, et kuidas ta hoiab seda. Ja tõesti tegime ka tema puhul selle otsuse, et nii-öelda vanainimestel on see matuseraha, et siis see on hoiusel ikkagi intressi teenimas ja minu vanaema suurim mure oli see, et aga mis siis saab, kui seda raha on vaja, siis olen jõudnud talle juba teatada, aasta on täis, said intressi, jookseb juba järgmine, varsti saab jälle täis. Et ehk siis ka see ei ole talle enam väga võõras, et osa rahast võib olla hoiusel. Paula küsib sellist, hakkame siin vaikselt juttu kokku tõmbama, kui endal teine, kolmas, neljas sammas olemas, siis miks eelistada lapsele kogumist, igakuise peretoetuse investeerimine, miks eelistada kogumist enda fondides, mitte lapse kasvukontol? See enda portfelli osana või laste portfellina, seal on nagu hästi palju nüansse, aga laste nimel või nagu konkreetselt sihitult, et ta on laste oma, seal on nagu paar põhjust, miks inimesed seda teevad. Üks on see puhas hariduslik eesmärk. See, et laps logib ise oma sinna internetipanka sisse, teismeline väga hästi saab vaadata, mis seal juba on, sa saad temaga rääkida, et kuule, sa teed valikuid, kuhu sa raha paned, mis iganes. Teine põhjus, miks inimesed teevad seda lapse nimel, on siis tavaliselt, kui on mingisugused keerulised peresuhted. Kui ema ja isa omavahel ei ole koos, ei saa läbi, toimub mis iganes, siis on nagu väga selge, et see lapse raha, lapse kontol, tema oma, keegi ei saa seda puutuda. Ja võib-olla selline kolmas asi on ka siis, kui on nagu võib-olla mingid teised pereliikmed, kes tahavad panustada, et sul on vanaisa, vanaema, kes tahavad igaks sünnipäevaks raha kinkida ja neile väga meeldiks, et see on seal nagu lapse kontol ja tema oma. Et sellised nagu mõjutegurid on, aga see lapse nimel asjade tegemine, inimesed unustavad ära, et on palju sellist lisa administreerimiskoormust. Näiteks paljud inimesed on aastaid laste nimel raha kogunud ja siis nad unustavad ära, et tegelikult selle teatud tingimustel oleks vaja ka deklareerida. Et kuna mul on 3 last, siis see idee, et ma iga aasta peaksin 1 tuludeklaratsiooni asemel 4 tuludeklaratsiooni tegema, ei ole võib-olla väga atraktiivne idee näiteks. Jah, ja tulude deklareerimise mõttes siis pensionisambad on ikkagi üks kõige lihtsamaid viise, kuidas ka deklareerida oma investeeringuid. Aga jah, et teine pool on see, et me ei tohi ka seda raha ju, kui ta on lapse nimel, siis mis iganes olukord meie peres nagu tuleb, siis see raha ongi lapse oma, kuni tema saab täisealiseks ja ise hakkab neid otsuseid tegema. Et seal ka nagu väga palju võib juhtuda eksimist, et kiputakse seda raha sealt siis enda kasutusse võtma. Kuulge, viimane üks mõte, mis tõmbaks meie vestlusele joone alla. Mis võiks olla see nagu mõte iseenda jaoks, iseenda peas, et see, kui ma otsustan või kaalun investeerimise alustamist, tunduks hea ideena, mitte iseenda piiramisena või iseendalt millegi ära võtmisena, vaid vastupidi tulevikku vaatamisena. Mis see mõte selle juures siis võiks olla, mis seda aitab täita? Mult hästi palju seda küsitaksegi, et see, et kui ma nüüd säästan ja investeerin, et kas see tähendab, et ma siis elu ei saagi elada, et ma ei saagi elu nautida, siis vastus on, et vastupidi, sa teedki kõiki neid asju selleks, et sa saaksid elu nautida ja sa saad seda elu nautida selle teadmisega, et ma teen seda praegu nii, et ma ei tee enda tuleviku elu halvemaks. Et muidugi, ma mõtlengi raha asjadele, säästan, käin seal reisil ja samal ajal tean, et mul raha seal pensionisammastes või kuskil mujal ka kasvab. Et see on nagu see mõtteviisi pööramine, mitte et ma hullult ahistan ja piiran ennast selleks, et nagu kunagi tulevikus oleks hea, vaid kõik need asjad, mida ma praegu teen, ongi selle nimel, et mul oleks praegu hea ja tulevikus oleks veel parem. Ehk siis vabadus nagu nii-öelda mõistmine sellest enese piiramisest, et see annab mulle tegelikult päris selle vabaduse, mitte vabadus siis kõik seda nagu marge. Ja see ongi tegelikult kohe ka endale paika panna, et mis see minu plaan on, millise strateegiaga ma lähen, et kuidas ma saan leida selle tasakaalu, et ma saan elada täna ja mitte ainult nii, et ma maksan ära ainult kommunaalid ja millekski muuks väga ei jää peale toidu,
vaid et kuidas ma saan natuke elada täna, aga natukene panna ka kõrvale niimoodi, et ma saaks veel paremini elada näiteks järgmisel kümnendil ja sealt edasi järgmisel kümnendil. Ehk siis ma kogu aeg natukene panen ka kõrvale, et just selle säästmise poole pealt ka, et inimesed ei saa nagu minna ka väga nagu ekstreemsustesse, et noh, kuni selleni välja, et ma söön väga ebatervislikku toitu lõpuks, et peaasi, et odav on. Et ikkagi tervis, suhted ja nendesse tasub nagu ja läbi suhetega, lastega suhetesse tasub panustada, aga see ei pea tähendama alati seda, et me panustame sinna väga tugevalt rahaliselt, et läheme sinna õue jooksma Mustamäe vahele. jah, enam ei vaadata nii, nagu Jah. vaadati. Suur aitäh, Marge, suur aitäh, Kristi, teie ees olid Marge Aaslaid ja Kristi Saare, suur tänu!